Chicos, adivinen qué, mis papás me trajeron un dulce de Durango, pero no cualquier dulce, tiene un alacrán, ahí se los enseño, miren, no se distingue, ahí más o menos se distingue, ¿no? A ver, ahí está, esto que ven aquí es un alacrán, así que vamos a probarlo. No sé si se vio el alacrán, sí, ahí está. Así que vamos a destaparlo. Ya tengo el dulce destapado, ¿lo quieren ver? Aquí está. No sé si es bueno o malo. Mírenlo. Ahí se distingue mejor sin el papel. A ver, le voy a echar una lucecita por acá que se supone que hace como tortuga. Es una tortuga. Pero el tema es el dulce. A ver. Ahí se ve mejor, ¿no? Miren, así de este ángulo se ve mejor. El caso es, voy a probar primero el dulce. A ver. Ay, a ver. El dulce está bastante bueno, ¿eh? Sabe como a miel. Le lambo de aquí. Le morderé un poco a la paleta por aquí. Tengo miedo de llevarme la pinza. A ver. No puedo. Ok, no me llevé la pinza, pero así quedó. Ok, así va quedando. Le intento dejar el alrededor del alacrán. Ya me lo llegamos. Chicos, ¿qué creen? Le mordí un pedacito al dulce y se partió la mitad de lo que le mordí. Y le liberé un poco de la colza, pero por suerte no me la comí. Miren, a ver si se distingue. Ese hoyito que ven, esto de aquí, es que le liberé la de esta. No sé si se distinguió. Miren, ese le veo un de este. Bueno, ahorita lo verán mejor. Chicos, ya le dejé el alrededor y le mordí un poco más para que no agarrara puro dulce el cuernito o así, miren. Ya está. Vamos a darle una mordida desde aquí, ¿no? Aquí estará bien. A ver. Tengo miedo. A ver. Me cambié de filtro para que no me diera tanto miedo, pero a ver, vamos a morderle. Ay, no, pero no se distingue la paleta con este filtro. Ahí me lo cambio. Ahí está, a ver. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Me llevé los cuernos. Pues no saben a nada. Al menos los cuernitos no supieron casi a nada. Le morderé de aquí. De las patitas, pues. Sin pensarlo. 1, 2, 3. A ver. De ahí no me llevé nada. Vean esto. Le salió miel. Vean cómo lo dejé. Que sí me le comí las patas. ¿Saben? Las patas sí saben más. Espérenme tantito, déjenme hago con linterna y tortuga. Le liberé la cabeza. No sé si se ve, no se ve. A ver ahí. ¡No! Se me bugueó un poco. ¡Ay, me asustó una mosca! A ver.
Le liberé la cabecilla. Con la lengua se siente. Le mordí la cabeza. Oigan, sí está bueno el alacrán. ¡Ah! Se me cayó un dulce y pensé que era el alacrán. ¿Sí está bueno? Sabe como a... Yo no sé explicarlo, como un sabor combinado, como entre un pedacito de carne, como con carne seca. No sé, así me sabe, pero ya me comí el alacrán, vean, ya no está. Está bastante bueno. Bueno, bye.